С самого утра у памятного знака жертвам депортации на привокзальной площади Симферополя собирались люди, чтобы почтить память жертв депортации и разделить со своим народом боль трагедии. Ремзи Абдураманову было 6 лет, когда его, назвав предателем, вместе со своим народом выселили из Крыма. 18 суток, которые ему довелось провести в скотном вагоне по дороге в далекую ссылку, Ремзи Ага не забудет никогда. Yarı vagon yaşı yarısı öldi. Qartlar çoq edi. Vagonda baladan qart tolu edi. Ana, hepsi kördik, ne aytayım. Aytmağa istemeyim asla. Atlarnı tutqan yerlerine, anda bizni ettiler, bir üyçigniñ içinde dört dane semya. Bizde ne bar edi? Bir dane yastıq de, bir dane qaşıq. Qaşıq da yoq edi, şay etip yaşadıq. No, anam yavaş-yavaş, soñ işke kirgen soñ, tekaran ögmek bere ediler. По традиции, в полдень здесь провели минуту молчания, а после прочитали молитву. Свидетели депортации, дети и старики, активисты и ветераны национального движения из года в год приходят к памятному камню близ вокзала, откуда эшелонами отправляли на чужбину крымских татар. Bütün dünyağa bu facia bir örnek olsun, bir vaqıt, bir zamanlarda öyle vaqialar olmasın. Bir halqta öyle yaralar olmasın. Çünki adamnıñ yaşayışı o qadar qıymetlidir, Allah, Allahtan o, o qadar bir bahşıştır. Añlamaysıñ, nasıl birisiniñ qararınen o qadar adamnı yoq etmek mümkün. Ve bu adamlarnı bugün qaraman kibi körsetmege tırışalar. Bu yolda da kene, eger hatırlasaq qarbaba-dedelerimizni, olar bu yolnı şerefnen keçtiler. Nasıl keçtiler? Olar bizim ana-babalarımıznı doğurdılar. Olar yañı evlâtlar östürdiler, yañı qırımtatar nesilini yetiştirdiler. İşte olarnıñ torunları bugün Vatandalar. Baba-dedeleriniñ vasiyetlerini yerine ketirip, Vatanda yaşaylar. Biz Vatanda yaşaymız. 50 yıllıq icretten soñ keri qaytıq Vatanğa. Zahvat etip, topraq aldıq, evler qurdıq Vatanda. Yurtumızda ösip yetti evlâtlarımız, yaş nesil. Biz Vatanda yaşaycaqmız, kerek degil başqa il. Yazıq, kene Vatan kökün qara bulut qapladı, Keçken künler hatırlap, qartlarımız ağladı. Yaşlar ayta, Muğaymañız, ağlamañız, qorqmañız, biz sizlerni qorçalarmız, aqqımıznı alarmız.